of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Jesus. Ready? Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Ready? Get the microphone. Wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. Jesus! Careful! Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I don't hear you guys. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Ready? Wish you a Merry Christmas. I want to wish you a Merry Christmas. I don't hear you. From the bottom of my heart. I want to wish you a Merry Christmas. Want to wish you a Merry Christmas. I want to wish you a Merry Christmas from the bottom of my